Chamada Niçarda, la conoissètz vautres? Es lo mèstre Joan Nicòla que l'a fondada en lo 1925 en Vielha Vila, a Trelha. Èra quauqu'un que o sabètz. 90 ans de cant, de musica e de dança. Es pas ren, non? Fan finda de pèças en niçard au Teatre Francis Gag. Que volètz de mai? Aüra cercon de musicants e de balaires per faire viure lo patrimòni niçard. E cau pas creire que lu sòcis an toi 90 ans, eh? Van de 7 a 80 ans. As capit, Barabancho? Alora, bolegatz-li un pauc lo batèu e anatz-li veire, tres còups per setmana, a l'escòla Terra Mata. Sabètz dont es, non, l'escòla Terra Mata? E viva la Chamada Niçarda dau Bòn Òu! Ieu mi pilha l'enveia de balar.